vlogger, हम दोनों vlogging, vlogging. Hello everyone, phung kaham, tai jotono happy Independence Day. Hinkhe tini ni vlog belai khe special wngnai, tangwi special wngnai norok nuknai vlog o. Paithak jora twi nainani tapok di, logi tong di, ang tabuk mami songrana dakti dakti khe vlog no norokno phunukna bagwi. Hinkhe tabuk ang chakumra baja khainai, chakumra bai beson no mix khaiwi. Omo hai khe simple khe phungo serwi nai chakha hinkhe aram nangjago ang chanani. Mui aswk kwbang kwrwi, tini laiphung mosdeng tai ko ang baja sermani chakumra baja oboino tangkha. Hinkhe chwng tini Independence Day celebrate khainani thangwi tongo Poddobil o, aro football match rok wngnai, hinkhe aroni local je kaijak bwrwi rokni football match naina bagwi se ang teibo excited, amo bagwi thangwi tongo. Hinkhe chwng chini dol rokno naising tongo, borok bo thangnai. Hinkhe amo bagwi oro Astabul gana o naisingjak. Tini to Independence Day. Hinkhe jotoni bagwino belai tongthokni sal. Chini freedom fighter rok chini bagwi o salno kaham khe chwng ma tongthon hinwi o salno rwi kwlangkha. O belai khe chwng muitu khaithai borokno ba khaio jotono. Hinkhe omo hai khe borokno nugwi ba borokni kok rok khnaui chwng inspired wngnani dorkar. Chini hani bagwi, chini dophani bagwi chwngbo jephru nang aphruno chwng bachanani, pal baksa bachanani, fight khainani chwng abo chini lai thangjak freedom fighter rokni thani swrwngthai. Hinkhe chwng jotono swrwnglainai, angbo swrwngnai. So, hinkhe tini jotono tongthok yapharo, bwkhani phaising tei hamjakma yapharo. Abo kwrwi, kuk sota kwrwi tongo. Happy Independence Day to jotono. Tong si ding kha, kwrwi kha khe, bad. Tawar ko ta jibun ba logi soto to. Chini gari ni pump kom wngwi thangkha, tabuk pump rwnai. Belai borok kotor kotor kama bagwi se pump komwi thangkha na le. Phaimani ang. Borok mo wala. Nini gari kwtal. Ai, amo de nini gari kwtal. Oi, gari kwtal paimani charo de. Iko, iko, gari kwtal. Ani gari kwtal. Korti. यहाँ भी ब्लॉगर, यहाँ भी ब्लॉगर, हम दोनों vlogging, vlogging. हम दोनों ब्लॉगर हैं। ब्लॉगिंग करता है हम। तो हो गया हमारा गाड़ी का पंप कम हो गया। Gari gas wngjak kubui kata kata. Kom kata. चलो। Let's go. Let's go. बारिश है भाई, बारिश है, बारिश। Thank you. Hinkhe Khowai Poddobil school math o chwng sokphaikha, orono tini khela wngnai, borok rok naisinglaijak khela thwngna bagwi, naina bagwi. Hinkhe tabuk oro kamini bwrwi rok football thwngnai pho, football no thwngnai nale? Football thwngnai pho. Hinkhe chwngno bo thwngna bagwi sai tongo, but मैं तो नहीं खेल पाऊंगी। Urvashi thwngdi. Ang age thwngmani no, haiphano tabuk khe belai kheno ani six pack nokhorjak ni bagwi tak thwngmani, sorry. Ani khe zero pack nokhorjak. 20 pack. Nei, pack nokhorjak man kuno wngya thwngma. Pack nokhorya, pet lisi nokhor. कितने साल हो गए नहीं खेला? बचपन में जब क्लास 6 में थी तब खेली थी लास्ट टाइम। उसके बाद तो, क्या कहते हैं उसको, फुटबॉल के साथ ना ही मुलाकात हुआ, ना ही कोई वार्तालाप हुआ। ओए, क्या है? तो हम नहीं खेल पाएंगे, हम बस देख के एंजॉय करेंगे। तो आप लोग भी देखिए हमारे साथ। Chwng bai baksa naidi football thwngmani. Naidi, bohok bo kotor. Di, bohok bo kotor. Media rok bai artist rok thwngmani cricket, hinkhe media rok chenkha, 3000 taka chenkha, hinkhe tabo haino hai media bai artist rok football thwngnai chenna bagwi sabjan chenna saimaliya. Bohok kotor rok, all the best. Bohok kotor rok, nwng bohok sikon se. Bohok kotor rok, all the best, all the best. Chalo. Puila hinkhe artist versus media rokni match, aboni pore hinkhe bwrwi rokni wngnai, amo bagwi naising tongo. मैं इसलिए आई हूँ क्योंकि मुझे देखनी है ये, मतलब, लेडीज लोगों का फुटबॉल मैच, तो मज़ा आएगा आज तो, आप लोगों को भी मज़ा आएगा। वाओ। एक दूसरे को गोल नहीं कर पा रहा है अभी भी। Tai kisa, tai kisa bagwi gol wngliya, haiphano. Ai, gol wngkhe se ang video khaisinai. Bo kotorma kotorma khe khasingwi ang tonglai omorok. Penalty wng sinai, jono waisa goal rwmani bagwi. Tabuk penalty khaikha hinkhe sai mansinai sabo bwswk goal mannai. No, no, no. Oh! Yeah! Save, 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 save. Debra tankha, Debra tankha. Wow! Come on, come on, ah! Come on, come on, come on. Paikha, paikha. Congratulations. Winner team, winner team. Yeah, finally tabuk borokni khela suru wng sinai bwrwi rokni. Dol dol wnglai tongkha. Hai, hai. Bongni khela nai aram nang sukha. Ma mwnwi sukha, funny wng sukha. Blue color rok paikha, blue color team. Lovely Jamatia. Okay, koto bwsak lai gana, bye bye. Aboni yagulo chwng thangkha hanungni nogo chini kwtal music video ni editing khaina bagwi. Hinkhe ang lengjakni bagwi lamani video rok phunukliya phirok phuruni. Hinkhe oro ani mama ano nandi tam khai tam. Thokda phulna nai mama, thokda phuldi. Thokda phuldi mama. Mwkhwnai koknai se mama. Mwkhwnai phuljaknai phano obo phulkhe mwkhwnai kogo mama. Phulya, phulya mama. Yokliya ma phuljakha thok. Hai phano aram nangkha bo bai jumping khaijagwi. Okay, hinkhe norok bai haino hai next vlog o malainai. Norok bai shooting ni part 2 vlog phunukna tongkho norokno, abo music video release wngmani yagulo. Khe music video bo tai besi leliya, tai salsa salnwi swk na ma naisingano norok. Khai malai phinai next vlog o. Bye bye, tata.